Samson Mayaka ninjo mo manager we constituency ito ya West Mugirango iga igongukwana kurwase eskuru ya Masosa buna abaminto mwaigwa eskuru ya Masosa yanyora bokongu ase ingenzi yo gusambirwa edom ya bana abanyaruka kero tuigwa mangana yuji sajarenge chisa kiandaiga twa kero mweshimiwa ito uyorenge National Assembly twa mwakresini twa mweresanga eskuru ito ya Masosa ya ire kero twa mwakera through NTCDF ototomire gaiga nechi matres emia mo na inye ototomire na marangeti emia mo na nane na inde ototomire nechi pea chechi sheet tiri abana bakwebisia chipea emia mo na inye ekyo kire 208 igonga abana bali bonsi banyara ko bagosambirwe ebintu bakorarera mweshimiwa through NTCDF ite ya West Mugirango ogaramire ebintu byonse abana bakorarera igonga keretenga masomo na batabasa ko ba disrupted ngasinginjo bana stay bakorara na togo kwana iga ebintu byonse twabiretire no birega ige school iga abana bayita bonse bali basambirwe nebintu bajara baresi bakorara egere mandi bukiere tumanye nga inkike kogendera investigation ya serikali kogendera.